Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Luz de Maria de Bounie, orędzie Matki Bożej, do wszystkich dzieci Bożych, na czasy ostateczne. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, moje błogosławieństwo jest istotą mojej matczynej miłości do każdego z was. Wzywam was do całkowitego i ostatecznego nawrócenia, abyście zbawili wasze dusze i mieli siły potrzebne do pokonania przeszkód tych chwil i tych, które dopiero nadejdą. Konieczny jest codzienny rachunek sumienia. Konieczne jest, abyście każdego dnia odnawiali swoje poświęcenie Najświętszemu Sercu mojego Syna i mojemu. Czyż każda chwila nie jest nową walką ze złem? Hordy szatana nie odpoczywają. Dlaczego moje dzieci myślą, że wystarczy raz poświęcić się naszym Najświętszym Sercom? Nie, dzieci, to nigdy nie wystarczy. Jesteście nieposłuszni, ponieważ nie uświadamiacie sobie konieczności pozostania na jednej drodze. Ciągle wahacie się między tym, co słowne i grzeszne, a wezwaniem, byście szli ku wiecznej chwale. Lud mojego Syna nie jest ludem, który zagłębia się w to, co jest mu objawiane. Przyzwyczailiście się przyjmować i nie wchodzić głębiej, dlatego nie macie pojęcia o duchowych konsekwencjach, którym się poddajecie, jeśli nadal będziecie zwolennikami haniebnych stanów, którym się poddajecie, prowadzeni przez zło. Powtarzacie bezmyślnie, zapamiętujecie, a nie czujecie, przyzwalacie na grzech razem z innymi, przyzwalacie na to, na co przyzwala większość, i nie myślicie przed działaniem. Moje dzieci pozostają konformistami, żyjąc zgodnie z prawem najmniejszego wysiłku pod każdym względem. Miernota w ludzkości jest jak gigantyczna fala, która ciągnie was bez możliwości ucieczki. Dlatego przychodzę, aby dać wam moją miłość i wezwać was do uświadomienia sobie, że nie doceniacie walki duchowej, w której znajduje się to pokolenie. Usprawiedliwiacie grzech przez diabła, którego obwiniacie za wszystko, co się wam przydarza. Musicie walczyć z grzechem, który akceptujecie. Pokusa to pokusa, w każdym z was jest to, aby ją pokonać lub pozwolić sobie w nią wpaść. Dzieci mojego Syna wiedzą, że muszą żyć w ciągłej czujności. Ludzkość chce pokonać duchowe ataki bez powoływania się i pamiętania o imieniu, które jest ponad każdym imieniem. Nie głosicie w imię mojego Syna i chwiejnie zachowujecie ludzki szacunek, aby nie stracić akceptacji ludzi. Oderwanie się człowieka od tego, co Ojciec Przedwieczny ustanowił w boskim prawie i wygodna postawa człowieka w stosunku do grzechu przyspieszyły oczyszczenie tego pokolenia, w którym uczestniczy ludzkość, jak i sam człowiek ze swoim złym działaniem wobec boskich błagań. Żyjecie według dat, które otrzymujecie od niektórych waszych braci o końcu tego pokolenia lub o całkowitym oczyszczeniu tego pokolenia. Łatwo zapominacie, że tylko Bóg zna dzień i godzinę. To pokolenie nie zachowało swojej godności dzieci Bożych, lecz żyje w więzieniach grzechu, z których nie chcecie wyjść. Nie wierzycie, że grzech zwraca się przeciwko samemu człowiekowi. Zapomnieliście o minionych czasach, o poprzednich pokoleniach, które zostały pogrzebane pod wodą lub ukarane ogniem za to, że żyły według wad przeciwnych naturze ludzkiej. Umiłowani moi, to właśnie do tego pokolenia się odnoszę, to was pragnę obudzić, abyście nie zginęli na zawsze. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, tak bardzo ostrzegałam was przez lata i w tej chwili widzicie, jak się to spełnia, abyście byli świadkami boskiej wszechmocy, miłości Boga do swoich dzieci. Ze smutkiem wspominam, że to co teraz czytacie wynika z faktu, że to każdy z was będzie cierpiał,
doświadczał, widział i będzie uczestnikiem wielkiego oczyszczenia ludzkości. Z domu Ojca przyjdzie anioł pokoju, aby dodać otuchy ludzkości pogrążonej w beznadziei, ponieważ dzisiejszy człowiek pokłada nadzieję w postępie wszelkiego rodzaju, a nie w duchowym zbliżeniu się do Stwórcy. Maszyna nie da człowiekowi życia wiecznego. Drogi garnitur nie da człowiekowi życia wiecznego. Luksusowy samochód nie da człowiekowi życia wiecznego. Wysokie stanowisko nie da człowiekowi życia wiecznego. Musicie zadać sobie pytanie, co naprawdę istnieje w was. Czy dajecie sumieniu możliwość zatrzymania was, zanim dacie się ponieść ludzkim gustom lub chęciom, by się dowartościować? Nasz anioł pokoju poprowadzi osobę, która tego pragnie, by zobaczyła siebie w środku i nie żyła w fantazjach. On wyjaśni boską prawdę, nawet tę, która została ukryta przed ludzkością. Ale jak wielu z was zobaczy wielkie oszustwo, w którym żyliście, i tego, który doprowadził was do odwrócenia się od mojego Syna. Umiłowani, mój Syn wzywa was do życia bardziej duchem niż ciałem, bardziej duchem niż luksusami, bardziej duchem, bardziej duchem. I nasz anioł pokoju będzie was do tego prowadził. Bądźcie czujni na grzech i nie ulegajcie pokusie. Nie rzucajcie kamieniami w grzesznika, ale utrzymujcie go w ciągłej katechezie. W przeciwnym razie, jeśli osądzacie waszych braci i siostry jako grzeszników, rzucajcie kamieniami w siebie, zanim rzucicie je przeciwko waszym braciom. Nie wszyscy, którzy mówią: Panie, Panie, wejdą do Królestwa Nieba. Bądźcie ostrożni z fałszywym i dobrotliwym aspektem władcy światowego mocarstwa. Niedźwiedź nie jest tym, czym się wydaje, zapowiedziałam to już w Fatimie. Smok przebudzi się i zaatakuje inne kraje. Moi ukochani, wulkany budzą się i doprowadzają ludzkość do stanu czujności. Nie bądźcie ślepi, czyż nie są to znaki czasu? Obudźcie się, dzieci. Dołóżcie wszelkich starań, aby odrodził się w was nowy człowiek z boskim błogosławieństwem i abyście mogli być apostołami miłości. Wszystkie dzieci, odnówcie się wewnątrz duchem hojnym. Bądźcie mądrzy, oddajcie wszystko dla mojego Syna i powierzcie się Trójcy Przenajświętszej. Błogosławię was miłością, która króluje w moim sercu, Matka Boża.